Abɛi, yitso 17. Atrɔma gbiŋ ni toiŋjɔlɛ yɔɔ he lɛ, ehi fe niyenii kpɔtɔɔ ni yɔɔ shia ni bei yɔɔ mli lɛ mli. Nyɔŋ ni le nii lɛ, eeeye bi ni feɔ hiɛgbejianii lɛ nɔ, ni eeena gboshinii lɛ eko tamɔ musuŋbi lɛ. Akɛ kukwɛi kaa jwiɛtɛi akwɛɔ, ni akɛ flɔnɔɔ kaa shika, shi gbɔmɔ tsui lɛ, Yehowa ji mɔ ni kaa ekwɛɔ. Efɔŋfeelɔi boɔ mɛi fɔji awiemɔ toi, ni amalelɔ kaa etoi ehaa wiemɔi ni fiteɔ mɔ. Mɔ ni yeɔ ohiafo he fɛo lɛ, eebɔ Nyɔŋmɔ ni bɔ ohiafo lɛ ahora, ni mɔ ni naa miishɛɛ yɛ mɔ ko amanehulu he lɛ, eyeŋ ehe. Hiimeji akekre ji amɛnabii, ni bii ahiɛnyam ji amɛtsɛmɛi. Wiemɔ ni bɛ hiŋmɛi nɔ esaaa kwashia po. Aahu ni apasa wiemɔ asaa ablade. Nyɔŋ ni hamɔ yɛ mɔ ni haa lɛ hiɛ lɛ, etamɔ ashwã awuja, ni he fɛɛ he ni etsɔɔ lɛ, efeɔ lɛ akɛ ebaashwere. Mɔ ni kɛ tɔmɔ faa lɛ, ehaa naanyobɔɔ mli waa, shi mɔ ni niɔ sane he lɛ, efiteɔ shieŋtsɛmɛi ateŋ. Mɔ ni kɔɔ sane sɛɛ lɛ, enuɔ kamɔ he fe kwashia ni amamɔ lɛ atswɛrɛi 100. Gbɔmɛi fɔji lɛ, atuatsemɔ pɛ amɛtaoɔ, ni no hewɔ lɛ, tsulɔ ni yitso wa atsuɔ kɛyaninaa amɛ. Ehi akɛ gbɔmɔ kɛ oshishibrishi yoo ni amɔ ebi akpe, fe nɔ ni ekɛ kwashia muu aaakpe yɛ ebuulufeemɔ mli. Mɔ ni kɛ efɔŋ toɔ ekpakpa najiaŋ lɛ, efɔŋ kpaŋ yɛ ewe. Bei bɔimɔ lɛ, etamɔ nu ni miitsere kɔikɔi. No hewɔ lɛ, beni naataamɔ mli wako nɛɛ lɛ, ŋmɛɛmɔ he. Mɔ ni buɔ efɔŋfeelɔ bem kɛ mɔ ni buɔ jalɔ fɔ lɛ, Yehowa miihi amɛyi enyɔ lɛ fɛɛ. Mɛɛ sɛɛnamɔ kwashia baana kɛji ekɛ shika yahe nilee? Ejaakɛ ebɛ yitso. Naanyo sumɔɔ mɔ be fɛɛ be, ni nyɛmi hu, fimɔ be hewɔ ni afɔ lɛ. Mɔ ni bɛ yitso lɛ, lɛ ekpɛlɛɔ nɔ akɛ eeedamɔ enaanyo sɛɛ. Mɔ ni sumɔɔ eshafeemɔ lɛ, esumɔɔ bei, ni mɔ ni yɔɔ pupuupu lɛ, ejieɔ amane. Mɔ ni yɔɔ jwɛŋmɔ fɔŋ lɛ, ehiii haŋ lɛ, ni mɔ ni yeɔ kutumpɔo lɛ, egbeɔ haomɔ mli. Bi kwashia lɛ, eji awerɛho kɛha etsɛ, ni tsɛ ni efɔ bi kwashia lɛ, enaaa miishɛɛ ko. Tsuijurɔ lɛ tsofa kpakpa ni, shi ŋkɔmɔyeli lɛ egbeɔ mɔ blɛoo. Efɔŋfeelɔ heɔ nyɔŋ nii koni etsɔ jalɛ hiɛ ebu shi. Mɔ ni yɔɔ nii ashishinumɔ lɛ, etiuɔ nilee sɛɛgbɛ, shi kwashia woɔ ehiɛ emaa he fɛɛ he. Bi kwashia lɛ, etsɛ awerɛho ji lɛ, ni eji tsuiyeli ha enyɛ ni fɔ lɛ. Ehiii akɛ agbala jalɔ toi aloo ayi ablade yɛ jalɛ sane hewɔ. Mɔ ni wiemɔ faaa lɛ, ele nii, ni mɔ ni mumɔ he jɔ lɛ, enuɔ nii ashishi. Kwashia tete ni feɔ dioo lɛ, abuɔ lɛ nilelɔ, ni kɛji emua enaa lɛ, abuɔ lɛ hiɛtɛlɔ. Hallelujah. Abɛi, yitso 18. Mɔ ni tseɔ ehe kɛjɛɔ mɛi ahe lɛ, lɛ pɛ enɔ mli efoɔ, ni jalɛ sane ko bɛ ni abaawie ni ebaaŋɔ nɔ. Kwashia naaa mɛi ashishinumɔ he miishɛɛ, fe akɛ eeewie nɔ ni etsui kɛɔ lɛ kɛkɛ. Beni efɔŋfeemɔ baa lɛ, heguɔ gbee hu miiba. Gbɔmɔ daaŋ wiemɔ lɛ nubu ni mli kwɔ ni, nilee hu tamɔ nuhiŋmɛi ni tueɔ. Ehiii akɛ akwɛ efɔŋfeelɔ hiɛ ni abu lɛ bem, aloo atsɔ jalɛ sane hiɛ abu shi. Kwashia daaŋ wiemɔ woɔ bei, ni ewiemɔ haa ayeɔ lɛ. Kwashia daaŋ wiemɔ kpataa ehiɛ, ni ewiemɔ nɔŋŋ duɔ lɛ tamɔ tsɔne. Ablɛbi wielɔ wiemɔ ŋɔɔ tamɔ dɔkɔdɔkɔ nii, ekpelekeɔ shi kɛyaa gbɔmɔ musuŋ tɔɔŋ. Mɔ ni kɛ enitsumɔ shashaɔ shi lɛ, nifitelɔ nyɛmi ni. Mɔɔ ni wa ji Yehowa gbɛi lɛ, ni no mli jalɔ shaa foi kɛyaa, ni ehiɔ shi shweshweeshwe. Niiatsɛnii ni eyɔɔ lɛ ji emɔɔ ni wa, etamɔ gbogbo grɔŋŋ ni buɔ ehe. Henɔwomɔ tsɔɔ hiɛkpatamɔ hiɛ, shi heshibaa tsɔɔ hiɛnyam hiɛ. Bo sane toi jogbaŋŋ dani oha hetoo, kɛjeee nakai lɛ obaafee kwashia kɛ buulu. Gbɔmɔ mli ekãa haa enyɛɔ hela naa edamɔɔ, shi mumɔ ni egbɔjɔ lɛ, mɛni nɔ aaanyɛ etsu? Jwɛŋmɔ ni hiɛ ka shi naa nilee, ni nilelɔ toi tiuɔ nilee sɛɛ gbɛ. Gbɔmɔ dɛŋ nikee jeɔ gbɛ haa lɛ, ni ekɛ lɛ yaa mɛi wuji ahiɛ. Mɔ klɛŋklɛŋ ni jajeɔ esane lɛ, efeɔ tamɔ nɔ ni lɛ esane ja. Shi kɛ mɔ ni ekɛna lɛ ba ni ebabɔi lɛ sanebimɔ lɛ, no dani akpaa lɛ shi. Oshikifɔɔ haa bei sɛɛ foɔ, ni ebuɔ atɛŋ ehaa kakalɔi ni peleɔ nɔ ko he. Kɛ ofee onyɛmi ekpakpa lɛ, etsɔɔ tamɔ maŋ ni wa ehaa bo, shi kɛji okɛ lɛ be lɛ, etsɔɔ tamɔ agbo sɛɛ adabaŋ ehaa bo. Gbɔmɔ daaŋ wiemɔ woɔ yibii haa lɛ, ni edaaŋ wiemɔ haa etɔɔ. Gbele kɛ wala yɛ gbɔmɔ lilɛi dɛŋ. Amɛteŋ nɔ ni gbɔmɔ sumɔɔ lɛ, no eŋɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni naa ŋa lɛ, ena nɔ kpakpa, ni ehiɛ baa nyam yɛ Yehowa hiɛ. Ohiafo lɛ fai ekpaa kɛ naajɔlɛ, shi niiatsɛ lɛ ewieɔ kpɛŋkpɛŋ. Nanemɛi komɛi yɛ ni amɛfeɔ amɛnii okɛɛ nanemɛi ji amɛ, shi naanyo krɔŋŋ lɛ ekpɛtɛɔ mɔ gbagbalii fe nyɛmi tete. Hallelujah. Abɛi, yitso 19. Ohiafo anɔkwafo lɛ, ehi fe kwashia kotompɔfo. Shwee ni ashweɔ nɔ ko ni nilee bɛ mli lɛ ehiii, ni mɔ ni nyiɛɔ kplakpla lɛ eduɔ gbɛ. Gbɔmɔ buulu feemɔ kɛ lɛ woɔ haomɔ mli, ni eshwaa Yehowa moŋ. Ninamɔ haa anaa nanemɛi pii, shi ohiafo lɛ, enaanyo tete tsiɔ ehe yɛ ehe. Amale odasefonyo yeŋ ehe, ni amalelɔ he ejeŋ sane mli. Mɛi pii taoɔ yelikɛbuamɔ kɛjɛɔ mlijɔlɔ dɛŋ, ni mɔ ni dɛŋ kpɔɔ lɛ, mɔ fɛɛ mɔ naanyo ni. Ohiafo nyɛmimɛi tete nyɛɔ lɛ, enyiɛ nɔŋŋ, ni enanemɛi tsiŋ amɛhe kɛyaŋ sɛɛ flɛŋŋ. Enyiɛɔ amɛsɛɛ kɛ wiemɔ, shi amɛfooo mli. Mɔ ni sumɔɔ nilee lɛ, esumɔɔ ehe, ni mɔ ni sumɔɔ nii ashishinumɔ lɛ, eshwereɔ. Amale odasefonyo yeŋ ehe, ni amalelɔ hiɛ aaakpata. Ninamɔ kpɔtɔɔ esaaa kwashia, aahu ni nyɔŋ aaaye lumɛi anɔ. Gbɔmɔ ni yɔɔ jwɛŋmɔ mli fuuu mra, ni ehiɛ ni ekuɔ efɔɔ tɔmɔ nɔ lɛ woɔ ehiɛ nyam. Maŋtsɛ mlifu tamɔ jata huumɔ, shi kɛ ena mɔ he tsui lɛ, etamɔ bɔ ni jwere jwɛi nɔ. Bi kwashia lɛ, ekpataa etsɛ hiɛ, ni yoo beilɔ lɛ, etamɔ tsu yiteŋ nu ni tsereɔ kɔi kɔi eshwieɔ shi. Shia kɛ nii lɛ, fɔlɔi ni gboɔ shiɔ haa mɔ, shi yoo nilelɔ lɛ, Yehowa dɛŋ ejɛɔ. Anihaofeemɔ haa wɔ ni tsii nyɔɔmɔ nɔ, ni hejɔlɔ lɛ, hɔmɔ yiɔ lɛ. Mɔ ni yeɔ kita lɛ nɔ lɛ, ebaa ewala yi, shi mɔ ni kwaa wiemɔ lɛ, eeegbo. Mɔ ni naa ohiafo mɔbɔ lɛ, ekɛ miifa Yehowa, ni ejurɔ ni efee lɛ, Yehowa aaato lɛ najiaŋ kɛteke nɔ. Tsɔsemɔ obi egbekɛbii ashi, be ni hiɛnɔkamɔ yɔɔ lɛ, shi ekaba oyiŋ akɛ ookpata ehiɛ. Mɔ ni mlifu naa wa lɛ, enaa he nyɔmɔwoo. Kɛji ojie lɛ kɛjɛ haomɔ kome mli lɛ, ebaabote ekroko hu mli. Bo ŋaawoo toi, ni okpɛlɛ tsɔsemɔ koni wɔsɛɛ lɛ ole nii. Yiŋtoi pii yɛ gbɔmɔ jwɛŋmɔŋ, shi nɔ ni Yehowa eto lɛ, no baa mli obɔ. Anɔkwayeli ataoɔ yɛ gbɔmɔ dɛŋ, ni ohiafo hi fe amalelɔ. Yehowa gbeyeishemɔ kɛ mɔ yaa wala mli, ni mɔ ni yɔɔ enɛ lɛ, etsui tɔɔ, efɔŋ ko baŋ enɔ. Anihaolɔ kɛ enine tiɔ nii yɛ ka mli, ni emii po ni ekɛ enine lɛ woɔ edaaŋ tete. Tswaa hefɛoyelɔ nɔ, ni mɔ ni jwɛŋmɔ esako lɛ eeekase nɔ ko yɛŋ. Kã mɔ ni yɔɔ nii ashishinumɔ hiɛ, ni eeele nii. Mɔ ni yeɔ etsɛ, ni ewoɔ enyɛ foi kɛjɛɔ shia lɛ, bi ni woɔ mɔ hiɛgbele ni ebɔɔ mɔ ahora ni. Mibi, tsɔsemɔ ni haa aduɔ gbɛ kɛjɛɔ nilee he lɛ, kpa toi bo. Odasefonyo fɔŋ ŋmɔɔ jalɛ saneyeli, ni efɔŋfeelɔ naabu nyaa nɔ fɔŋ he. Fɔbuu kã shi ha efɔyelɔi, ni kpaa hu kã shi ha kwashiai akutosɛɛ. Hallelujah.